сенбі де. Дайынсың ба? Дайынбыз. Миллионер болған сондай керемет екен. Бастайық. Танымал қонақтар. Жұлқынып бір билейік, таң шығарып ортада. Жүрегімді тыңдап жатым, тыныш. Тартысты ойын. Мәссаған. Кезге келген нұсқа жауабы болуы мүмкін. Ойланайын біраз. Өте қиын нұсқалар көп. Нар тәуекел. Құласаң нардан құла деген. Тәуекелдік көрейік енді. Бектеміз бе? Былай шықпап, бектеміз деп айтсам ғой.